Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla zihinsel işlemler 1 testinin 14. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Serap 72 sayfalık bir kitabı her gün bir önceki günden 8 sayfa fazla okuyarak 3 günde bitirdi. Serap ilk gün kaç sayfa okumuştur? Serap ilk gün A okumuştur. İkinci gün A artı 8 okumuştur. Üçüncü gün A artı 8 artı 8 okumuştur. Burası 3A artı 3 kere 8 24. 24 eşittir 72. 3A eşittir 72 eksi 24. A eşittir 48 bölü 3. A eşittir 16. Serap birinci gün 16 sayfa kitap okumuştur. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 16 sayısıdır. Derslerinize başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.